Listo para recoger. Supongo que tendré que avisarle. ¿Este es el PC de quién? ¿De quién es el PC? De una pequeña mejora para PC. Jules Rabinau. Rabinau, vale. Recoger. Venga, va. Pasta gansa. Que yo creo que me ha gastado más de lo que me he cobrado. Pero bueno. Oye. Siento haber el mensaje, pero mi abuela me ha estado dando la lata con su ordenador. Mi abuela me ha estado... Dice que no le gusta el calorcito que desprende y que ya no hace los ruiditos agradables de antes. No entiendo ni para joder idea de lo que me está hablando, pero a lo mejor tú sí que entiendes. Le he dicho que lo envíe a tu taller, gracias. Diagnóstico de reparación. Vale, se ve que dice... Siento enviando un mensaje, pero mi abuela me ha estado dando la lata con su ordenador. Dice que no le gusta el calorcito que desprende. Vale, nos va a llegar un PC que se calienta. Nos va a llegar un PC que se calienta. Todo lo demás lo tenemos... Bueno, lo tenemos ya en camino. ¿Tienes un hueco para cambiarme la CPU? Me interesa. Este ya está. Perfecto. Vamos a dormir. Terminar el día. Vale, estamos teniendo... Ya me están llegando WhatsApp y aún no he llegado. Ir a trabajar. Encendemos... te he enviado un cargo por correo. Te ha llegado mi PC bien. ¿Ya está otra vez está aquí? Ah, creo que este es el... Hostia, ¿este es el de la abuela? ¿Qué dices, tío? Si tiene más mierda que solo alguna mona. Gracias por encargarte, te lo agradezco 1000. Perfecto, tío. Hola, me va a causar un poco de la semana. Estaba mirando una de las guías de fuera y creo que me he metido en Spyware en el PC con uno de los anuncios o algo. Me he estado ganando. No sé, ¿te puedes hablar? Ya no sé qué pasó. Ir al PC. A ver, ¿qué ha pasado? ¿Qué ha pasado? Cuéntame. ¿Te ha entrado un virus? Hostia, el de la abuela no veas, cómo está el PC de la abuela, loco. Está, vamos, hecho una mierda, Esto no sé si se va con spray o se va... Ah, bueno, calla, la esponja. Yo no sé cómo quitar la mierda de este PC, ya te lo digo ahora. No puedo instalar. Es que no lo entiendo. Sí, por fuera también. Sí, vale, se va. Madre mía. Dice que desprendía calorcito. No me extraña que desprenda calorcito. Lo que esto de desprender aquí el ébola y todos los virus que te pueden echar a la cara. Bueno, ya tenemos aquí mejor color de cara, Ya tiene esto mejor color de cara. Vamos a ver lo que le pasa a este PC. Que se calienta, dice. A ver, para empezar, se calienta porque este PC, esto de aquí no gira. Vale, creo que esto está mal, ¿no? ¿Está conectado o qué pasa, Retirar. No, el cable está conectado. Bueno, pues cambiaremos el ventilador. Creo que puede ser una reparación bastante sencilla. Vamos a ver primero de todo el ventilador este que es de 120, pero a ver, ventiladores, CPU, refrigerador de CPU, no hay ventiladores, ventilación de caja. Mueve un flujo de aire de 83. 83, ¿vale? Tienda. Caja, ventilación caja. 120. 83. No fuera. 83 de flujo de aire, cuidado. Voy a ponerle este. Es exactamente igual. Añadir al carrito. Y comprar ya. De momento tenemos uno ya que ya lo estamos medio arreglando, ¿vale? Que yo creo que es que no gira esto y esté calentado. Que a ver, que es tontería, ¿no? Pero que quizás sí, se calenta un poco y quizás desprende un poquito más de calorcito. ¿Y a este qué le pasa? Ah, este es el del virus, ¿no? Vamos a instalarle un USB. Vale, encendemos y que se vaya encendiendo. Y vamos
aquí. Instalamos antivirus, todo fresco. Iniciamos ahora. Por cierto, vamos a ir al menú de la BIOS, porque es que esta versión en principio está súper... Para entrar a la BIOS F2. Mira, ahora mismo estamos en la BIOS de esta placa, ¿vale? Y la verdad es que tiene pinta de estar súper currada, porque tienes la opción incluso hasta del overclock, que está súper bien. Puedes hacer overclock y después seguramente lo tendremos que ir haciendo. En la otra versión normal lo vas haciendo. Supongo que en esta también. Sistema, bueno, ajustes, restaurar valores de fábrica, de dar cambios, de sacar cambios, de reiniciar, sí. Vamos a reiniciar. Aquí me tiene que llegar un ventilador. Y no me ha llegado ningún mensaje más. No me están dando la vara. Me he comprado una caja de PC en internet, pero no me imaginaba el que me se montar el cacharro. ¿Me lo puedes reparar? Sí, nos han mandado. ¿Me lo puedes reparar? Trae poca cosa, así que me da que tendrías que pedir alguna pieza, pero sería ideal que te gastases menos de 500. Sí, mándamelo, datos del PC. Le estamos dando un PC, un PC gaming. Y ha visto que no sabía montarlo y me ha decidido enviarlo a la oficina para que lo monte yo. Vamos a pasar el antivirus. Yo creo que recordad que era el del antivirus, ¿eh? Sí, atención a archivos, limpiar archivos. El ordenador está protegido. Vale, ¿qué más tienes? Diagnóstico de operación, diagnóstico de problema. Bueno, era este, ¿no? Picar bandas, creo que me he cargado algo. Creo, hostia, quizás que no sea el antivirus, Vale, que le da una hostia al ordenador. Bueno, es igual, yo ya te he pasado el antivirus. Y ahora vamos a ver lo que le pasa. Vamos a encenderlo y a ver qué pasa. No veo nada. Vale. Hostia, ¿en serio, tío? ¿También te has cargado esto? Vale, se ha cargado el... Esto está conectado. Vale, se ha cargado... Esto es lo que no hay que hacer nunca, ¿vale? He sacado esto con el ordenador encendido, pero creo que es un videojuego y me ha dejado hacerlo. Se ha cargado el... ¿Cómo se llama? El cooler, ¿vale? Es un... Vamos a ponerle el mismo. Voy a ponerle el mismo. Bueno, el flujo de Zócalo AM4 un LG A1151. Es que no sé si... Es que claro, también tiene que tener un flujo de aire superior a 70. Y no puede pasar la altura de 161 porque tampoco sé si la placa queda muy larga. A ver, pero bueno, en principio es compatible con AM4, con el 1150 y el 2066, ¿vale? Así que vamos a comprar... Es que no tengo mucha pasta este fin de semana, esta semana, Le podría montar una líquida de esta, una all-in-one. A ver, vamos a ver. El que lleva es un... Es que no sé, un Be Quiet. Y mueve 70. Mueve 70. Mira, este es un Be Quiet. Rock Slim, 70, M4. Este sería perfecto. Es más pequeñito, pero mueve más caudal de aire. Y me vale $25. Añadir al carrito. Yo voy a probar, voy a intentar ahorrar, porque ya en la otra ya me echaron bronca porque no... Este ya está, dime que sí. Sí. Porque no, me gasté más, o sea, me gasté mucho. Pero es que a ver, si me van trayendo mierdas de las abuelas, de los primos, de todo el mundo, normal, es que... ¿Ves? Si me tiene que llegar que tiene que montarle el PC, porque sabe montar un PC. Es que de verdad, la gente tiene menos cabeza.
Fecha límite, se acabaron los zumbidos. Creo que me he cargado algo. Vale, va, fecha límite. Sí, me tiene que llegar ahora. Míralo, está aquí todo. Vamos a montar aquí el ventilador este. En un momentico. Que hacemos pim pam, ventilador y ya lo tenemos listo. Almacenamiento, herramienta, CPU, verificador, placa. ¿Dónde estás, tío? Caja de ventilación. Este. Vale, ¿lo conectas o tengo que conectarlo yo? Es lo que no acabo de entender a veces. No quiero conectar el cable. Ah, sí, está conectado, ya ves. Ahí sí que da vueltecitas. Ahí sí que da vueltecitas. Perfecto, vamos a acabar de montar la caja. Listo para arrancar. Encendido. Lo cojo y lo pongo aquí. ¿Este también está o no? Sí. Este lo cojo y lo pongo aquí. ¿Este? Este no está. Vale, perfecto. Vamos a decirle que ya está, el de la abuelita. Si está por aquí. Recoger. 62 dólares. He gastado 12. Vale, he salido ganando en esta ocasión. Aquí vamos a montar el cooler este. Si quiere. Así. Vale. Principio. Diagnóstico y reparación. Pieza inferior instalada. Refrigeración por aire. Es que lo sabía, tío. Sabía que me pasaría al final uno de esto, tío. Y le he montado uno que es mejor, ¿eh? Es mejor. Porque mueve más aire, ¿eh? Aunque es más pequeño, vale, eso también es verdad. Pero mueve más aire el ventilador. Que es lo que, al fin y al cabo, lo que estaba roto. Porque me podrían haber vendido el ventilador solo, ¿sabes? Hostia, tú. Bueno, esto lo dejaré aquí. Ah, no, ya lo he vendido. Bueno, sí, hostia, es que no sé si me va a dar tiempo, ¿eh? Es que lo sabía que me iba a pasar una leche de estas. Vamos a ver. Revelación de CPU. Mira, echame por saco, tío. Yo he visto antes una líquida por ahí. Una Warning One de estas. Es que claro, si tiene que ser más grande. Este era enorme, tío. ¿Dónde están las todo en uno, tío, líquidas, tío? ¿En serio? A ver, vamos bajando. Aquí estás. Aquí estás. Vale, pues te monto esto, ¿eh? Te monto esto, tío. A ver si te quejas, ¿sabes? ¿Y a este qué le pasa? ¿Lo terminas por mí? Ay, me cago en la leche, tío. Es que, tío, no tienes ni un procesador, cabrón. Incompatible, vaya putada. A ver si le puedo meter el i3 que no quería el otro. Vale, por este vamos a tener que coger y hacer una buena reparación, ¿eh? Una buena reparación. De momento, a ver. ¿No terminas por mí? Tenía que haber dicho que no, tío. Este lo vienen a buscar hoy. Este también ya está. Vale, perfecto, hemos acabado por hoy. Terminar el día. No puedes finalizar sin haber cumplido con las fechas de entrega. Pero a ver. Pero tío, ¿pero qué dices? Pero si está todo.
Lo siento, pero necesitamos que elimines esos ordenadores antes de irte. Tenemos que estar listos para la partida. Pero a ver. Este ya está. Este está ya. O sea... Este ya está. A este no lo puedo... ¿Qué? ¿Me vas a traer las piezas ahora? ¿O cómo va? No. Retirar. Ahora que sacar esto. Instalar esto. A ver, aquí adelante no me dejas, tío. Vale. Llevado la pasta térmica. Bueno, sí, vamos a quitarlo otra vez. Yo creo que le he puesto, pero vamos a ponerla otra vez porque instalar pasta. Vale. Instalar. Esto. Ahora sí. Todo se conecta. Encendido. O sea, este PC en principio ya está. Le dio un golpe y no giraba el CPU. Vamos a ver, rendimiento de pieza. Tampoco sé lo que es. Hostia, ¿esto qué es? Este no me gusta. Este programa no sé qué me interesa. Me interesa más la información del sistema. CPU, ¿puedo ver temperaturas o algo? Frecuencia, voltaje 9.2. No puedo ver nada, tío. Aquí, vale. Aquí. A ver, ahora mismo está trabajando a 33 grados. Joder, ¿te parece poco esta puta madre, tío? Voy a hacer una prueba de estrés. Bueno, va, una prueba de estrés. Temperatura de la GPU 31. Los núcleos. ¿Qué vaya haciendo? Yo si no lo pondré ahí y a tomar por saco, Yo no sé qué más tengo que hacer aquí, la verdad, 2000 años más tarde. Ya, ¿tengo que hacer este PC para hoy también? Completa para el final 15 de 5. Venga, vamos a empezar con este. Espérate, vamos a empezar con este. Pues vamos a dejar aquí esto haciendo una prueba infinita. A ver qué pasa. Que vaya toda full. Y vamos a empezar con esta placa, que es la X299 Deluxe. Vale, perfecto. Pues ahora cogemos y nos vamos a la tienda y nos arruinamos completamente. Vamos aquí a la tienda y vamos a ver la placa, la 299. X299 Deluxe. Vale, me lleva DDR4 a 4133, que no va a ser ni de broma lo que vamos a montar. Y el Zócalo Cell 2066. Vale, 2066. Y le pondremos X299. Vale, ahora vamos a ir a procesadores. No. El 500, me tengo que gastar. Pues ya podemos bajar, chaval. Lo más barato. Un i5. Esto, te vas a llevar esto. Vale. Madre mía, qué ruina, tío. Bueno, una placa. La placa la tengo, la placa. Tengo una gráfica. A ver, no tendrá fuente de alimentación tampoco, supongo. Fuente de alimentación. Fuente de alimentación.
Es que te voy a montar una barraca, chaval, ya te lo digo ahora, Te voy a montar algo de 500 porque mira, 500. Añadir al carrito. Se me va a disparar que te cagas. RAM, tampoco tiene RAM. Ni disco duro. Almacenamiento. Disco duro 120. Esto. Memorias. DDR4. Memoria de DDR4. Y te le voy a poner, vamos, unas barracas como castañas, Una de 8 gigas. Y lo tendremos todo, ¿no? Sí, por el otro, la placa lo tienes. El Intel no sé si viene con... No sé si vendrá con Zócalo. Ay, con Zócalo, con refrigerador de CPU. DDR4. Te voy a poner de 4 gigas, tío. Añadir al carrito. Vale, comprar. No, mañana no, me he equivocado. La ruina. La ruina grande. No, tío. Yo esto no sé lo que le pasa a este PC, tío. Yo este PC no sé lo que le pasa, tío. No, es la puta ruina, tío. Es que, tío. No, lo he pedido para mañana, tío. Y me no puedo salir de la oficina, tío. Algo disponible, no puedo ir a mí. No finalizar compra, iniciar. No, tío, me cago en la madre que me parió 1000 veces, tío. Hostia santa, tío. Es que de verdad, De verdad, refrigerador no. Tarjeta de almacenamiento, fuente de alimentación. Es que de verdad. Ya no voy a pedir tanta faena porque es que... Bueno, vale, pues no está. Es un follón y no, ya nada por saco. Placas base, que si tiene una abuela uno que se la vaya a llevar a su vecino. Pero yo ya no arreglo nada. Refrigeración de CPU, memoria, tarjeta gráfica. ¿Qué más he pedido? He pedido un montón de cosas, tío. CPU, tío. Venga ya, tío. Esto es lo más barato que tienes. Vale, falta algo, Almacenamiento. Lo más barato que tengas. Esto. Madre de Dios. Madre de Dios, qué puta ruina, tío. Me van a echar del curro, tío. Me van a echar del curro, colega. Esto no. Y aún no estoy, porque tengo que meterle el... Que los de Intel no vienen... Memorias... No sé para qué compro memorias. Tengo aquí memorias que no sé ni de quién son. No sé ni de quién son estas memorias. Voy a ponerla aquí, va. Esta gráfica que no sé de quién es. Te la voy a montar a ti. ¿Qué pasa? No me jodas. Que no cabe. Ah, no, ¿esto qué es? Ah, sí que cabe. Guau, qué guay. Va justísima, Va ahí implantada. Parece que está hecha especialmente para esto. Instalar. A ver, fuente de alimentación. Venga. A ver, retirar. Retiro el soporte.
Instalar. Vale, bien. Me falta instalar el sistema de almacenamiento. Este lo pondremos en la bahía donde no hay que sacarla, porque la bahía. Instalar, almacenamiento, colocamos. Ahí estamos, perfecto. Y ahora tengo que pedir un refrigerador de CPU. Un de esto. Se va a pillar algo tan barato, tío, que te vas a hinchar a llorar. Esto, vamos. Esto, vamos, va de lujo, tío. Te lo digo yo que lo he probado. Va de lujo, tío. Buah, vas a flipar cuando... Venga, va. Instalar. Instalar. Así mismo. Vale. Sistema operativo. 466 dólares me han gastado en este, Oye, y le he montado una... Está un poco descompensado todo, Y este lo voy a dejar aquí al final porque no sé lo que le pasa, tío. Caja incompleta. Vale, dime que cuando acabe la caja voy a estar ya. Algo así. Listo para recoger. Vale, a ver, si hay suerte me puedo ir a dormir ya. No hay suerte. Fecha que creo que habré cargado algo. Falta este. Falta este que no sé lo que tiene, tío. No, este no es. Vale, era simplemente montar el mismo, tío. Le he montado el de su compañera que tiene el mismo PC y le tenía que montar el mismo ventilador. Es que no me tocan los huevos, tío. Bueno, y esto al menos se lo podré... Esto se lo podré montar a esta, ¿no? Digo yo. A ver, estará contenta. Instalar piezas de PC. Piezas del PC, esto va aquí arriba, instalar la tapa. A ver. Perfecto. Pues madre mía. Tío, o sea, simplemente porque tenía que ponerle exactamente el mismo cooler que traía, pero reparado. No me dejaba. Y mira que le he hecho de todo. He hecho pruebas. Bueno, es que he hecho de todo, tío. Parecía esto por llevar mi ordenador a un servicio técnico, que abriesen el juego y que lo hiciesen ellos, ¿sabes? Porque digo, es que no puede ser, tío. Todo lo que le he hecho al PC. ¿Esto qué es? Perfecto, todo. Lo cogemos, lo ponemos aquí y nos vamos a sobar, chaval. Uff, madre de Dios. Madre de Dios. ¿Cuánto rato, tío? ¿Cuánto rato llevo aquí para saber Vale, ya sé que para la próxima tengo que hacer... Poner lo mismo, exactamente lo mismo. Hola, te quería pedir unas cositas. Mis FPS están tan inestables. ¿Podrías forzarme la GPU un poco? Buah, ahora tengo que hacer un overclock.
AMG. Overclock de la CPU. De la GPU a 1614. Venga, va. Venga ya, tío. Instalar. No me lo podía haber dicho. Afinador de GPU. Venga, va. 1 minuto y medio. Un minuto. A 1800. ¿Cuánto? Va, hostia. Sí, reiniciar ahora. ¿A cuánto lo quiere? 1814. Vale, va. Venga, va. 1814. Hostia, y si voltaje en el núcleo, es que... Un 1%. Vamos a ver, necesito instalar este. No me va a dar tiempo, tío. No me va a dar tiempo. Es que, tío, no voy a hacer pruebas, ¿eh? Sí, F. Sí, es que me he arriesgado, es que no voy a llegar. Ciérrate, PC, ciérrate, PC. Vamos, coño, vamos. ¿No he hecho el overclock? Ah, no le he aplicado. ¿En serio que no le había aplicado? 2 segundos, no llego, tío. No, tío. Hostia puta, tío. Hemos perdido fijo, tío. Hemos ganado por la mínima, tío. Madre mía, tío. Uf. Vale, con el patrocinador he cumplido de fábula. Con Vandals te pasaste presupuesto la semana pasada por lo que... Muy mal. Los comentarios del equipo. Vale, me pasa el presupuesto un montón. MG, un 3D4. Y el picar me da un 4,5, un 4 de 5. Pues perfecto, esta semana se ha hecho muy larga, ¿vale? Vamos a pasar a la tercera. Finalizar día, a ver qué pasa. No creo que me digan que me fiche otro equipo, ¿no? Voy a seguir con Vandal, obviamente. Vale, sigo con Vandal. De momento tendré un mensaje y tal. Sí. Un trabajo increíble de la semana pasada. Estamos súper contentos, aunque hemos oído algo sobre la discusión entre los jugadores, es cierto. Con suerte no es nada serio. ¿Qué discusión ni qué 8 cuartos? Pues nada, vale, voy a dejarlo aquí. Seguimos en los eSports. No me han echado después de una pérdida de $1000 por lo menos. Tío, lo voy a poner en... No sé. Es muy pesada esta la MG, es muy pesada. Cómprate un amigo o algo, tío. Es que eres muy pesada. ¿No ves? ¿No ves? ¿No ves? Ahora me leo lo que quieres. Y bueno, va, hasta la próxima semana. Adiós.